Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum de lei. Namai keru keu zie 18, tingkum kum 2024, hekeu mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze, Zeliangrong Mipui Association Assam lam gene hesam pei chang gai ze bambe haimena suge chilia gai ra de lei. Zeliangrong Mipui Association Assamme bau anai kum tingkum kum 2024 kum ge annual meet cum seminar ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai seminar bam rabe ze keru keu zie 21, tingkum kum 2024 mai dezaine bam gu lei ze cheu ze bam rabe bam ze Mahur IB ge kai gai kau da kane leustu Mahur IB ge pebam ze chei dibe ziegene Mahur Auditorium gene tew dai ra hangge riakeu gai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mimi ge du aibe Zeliangrong Mipui Association Assamme bau ne seminar kai gai ze bamme ge ze wang gai nei zai ningnui du wang ra hangge ning lei dezaine penui lam gene ne haimena ze wang ra hangge hegui ze lamui lei kacheube sam ze chitau gai de lei. Zai chirumak che chige wang ra hangge heteu hesak zai chirumak che zai rabe bam ramme ze du penui ne lapena ne tinggeu kam gai gu lei ze cheu zai chige ningnui wang dezaine mpuimime lam ge misuangga ze sam petau dibe ramme ze du hepuime hangge mâ petau dibe ramme heki keu gu lei ze sa lei. Chibe ziegene anui hezieme mimi ge du chibe program ge wang ra kaningme leine ne keru keu hezie 21 mai dezaine Mahur ge ningnui wang dau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chige Zeliangrong Mipui Association Assamme bau ne resource person kai gai ze bambe ge ze railangbe ge Srimati Porangteu Tuile Neume, Advisor Zeliangrong Mipui Association Assam ze pe gu topic zene hepuime tesie hezai tak. Zai pakenabe ge Miss Lungchiliu Neume, former Secretary Zeliangrong Mipui Association Assam ze pa ne sarabe topic zene hepuime lung nchi rabe. Zai pakechumbe ge Srimati Kedeulunglen Riame, spokesperson Zeliangrong Mipui Association Assam ze pa ne sarabe topic zene hepuime pebau pungbe aibe ramme ze chige heki keu gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui chige Mahur ning ge bam zai mimi ge du wang dau duime leine ne anui Assam ge bamme hepuime tew ze bamme leine ne wang ra hangge chang lakbe tew mak che aigumbe program keyibe ge haimena wang kam gai ra hangge chitau gai ze lamui lei. Zai pehî zene tingchua nchat teset ge kai gai ze lamui lei. Zai aibe sam pei chang gaibe pui Zeliangrong Mipui Association Assam gu President pui ne hesam ze pei chang gai de lei. Zai aibe video du ze keki metai ge share tew gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Pelam zane Zeliangrong Mipui Association Assamme bau ne penui gup chibe seminar bam rabe pebam ze Mahur IB ge kai gai kau da kane leustu pebam ze tei helei ndibe ziegene mimi ge du chi ra hangge Mahur Auditorium gene bam dai gu lei kacheube ze haimena ze chitau gai zai chi makme hangge nu share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei, rangkeli gai rabe hanggene. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi nzimai tingnaimikpui ge hezie mengeu ne country kecham kechambe country kechum ge tebeitew tatbe hanggene tatchu di de lei. Zai chige nzimai tingnaimikpui ge Prime Minister Shri Narendra Modi Nigeria kedei ngkeu chang gaibe luage Nigeria kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi du ze Nigeria kedei gu National Award ze du pei gai de lei ze sa lei. Zai chirumak che Prime Minister Shri Narendra Modi Nigeria kedeime menai Indiaram kedeime kakge tew mak che tewdau lakbe sam petau dibe ramme misuangga ze ki ge gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Prime Minister Shri Narendra Modi Brazil kedei benai a Guyana acheube ge du tat gu lei ze cheu zai G20 Summit ge du bam heru gu lei ze kacheu de lei. Zai chige China kedei gu President Xi Jinping benai a America kedei gu President Joe Biden du ze du hedau ra hangge nnum kai lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei benai China kedei gu Defence Minister keru keu hezie 20 mai dezaine hedau gu lei ze kacheu de lei. Zai chige ASEAN Sammelan ge ze hedau gu lei ze cheu zai Indiaram kedeime menai China kedeime Ladakh gene Indiaram kedei gu sipaime sa mak zai China kedei gu sipaime sa mak ze pechai mbia tat kai lu bechang aibe China kedei menai Indiaram kedeime keraibe tew ze hedau gu lei ze sa lei. Dharma Sansad kacheube bam ge Sanatan Board teleu ra hangge chunage Hindu ge pesuitewme ramme kie ze lamui lei ze kacheu de lei. Muslimme gu ze Waqf Board bambe gum ze Hindume gu du Sanatan Board teleu ra hangge kie de lei ze cheu ze pe kakge Dhirendra Shastri kacheube peu ne du Waqf Board du ze tew ngga ne ra mak zai nane Sanatan Board teleu ra hangge kie de lei ze sa lei. Damai Uttar Pradesh State Jhansi Medical College kacheube bam ge mi taupatbe gene henapoine mina hangkereume penui keringbe ngga kai dibe lam ge Uttar Pradesh State gu Chief Minister tew ze bamme peu ne penui keringbe ngga kai dime ki kelak baume hangge kechak rangkâng lak mengeu pei ra hangge elan ze tew gai ze Prime Minister Shri Narendra Modi lam gene du kechak rangkâng lak na lak na pei ra hangge elan ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige henapoine mina hangkereume penui keringbe mi ne rungga ndibe lam ge chunage kemat ra hangge du pebau ze du teleu gai lu ze kemat chu ze lamui de lei ze cheu ze hezie sena ne lungki ge ngkau tatewbe ne hemi ze taupat mei kacheube pelane details ze du ranglia gai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Kahegiabe pui nai kahegiabe peu Jharkhand State gene hegia lu ze pe ki kelungme let wang kakedaibe hi ge gari accident tewbe gene kahegiabe pui kahegiabe peu zai pelane mina hangsename penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai aize car benai auto kakge ze keke ze gi kahedau de lei ze cheu ze aibe accident tewbe ze NH National Highway 74 ge lei ze sa lei. Indiaram kedei ge accident tewbe gene penui keringbe ngga gaibe lam ge ze tettibe tingkum kum chana ze ngkai ze kechum kum gu naikum ge penui ne report ze lupat nchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai report gene chipatbe Indiaram kedei ge gari accident tewbe gene tingnaimipui nsangne henapoine mina hangsename penui keringbe ze ngga gai kai de lei ze cheu ze helmet kai makbe gene mina pelane chang rengeu medai ze haî mengeu ze riakseruk ze tesetme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze henapoine tingkum kum kereu teset chang makbe kau gari tei ze driving tewbe gene chang sekui ze haî medai ze riak teset ze sekuime penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu ze chibe ge ze tingnaimipui nsangne mina hangkai ze serukme penui keringbe ze ngga gai kai de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei ge tettibe tingkum kum chana ze ngkai ze kechum kum ge pelane gari accident tewbe ze lak medai ze chang riak teset ze haî mengeu ze riak teset ze mengeu gari accident tew de lei ze cheu ze chibe accident tewbe ge ze penui keringbe ngga gai dibe ze lak kat ze chang riaksena ze kena ze haî teset ze riaksekuime penui keringbe ze ngga gai ze kahezame hezam kandime lak medai ze chang riakseruk ze kena ze haî teset ze ngkai ze mengeume hezam de lei ze kacheu de lei chibe accident tewbe ge ze. Zai chuna Indiaram kedei ge henapoine tingkum kum kereu teset sang makbe kau du gari mina kekieme teitatew ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mepui mepeu du chi ra kanangbe henapoine tingkum kum kereu ze teset chang makbe kau du ane gari pei makbe ne i lei ngkau tatewbe ne lau dizai nane aize Indiaram gu hingde gene du peu mak ze pezai makbe zai teibui makbe ting lei kacheube mepui mepeu ne du ning chi ra de lei. Zai naikum tingkum kum chana ze ngkai ze medai kum ge du kekiebe accident ze tat ti da zai i ne chunage ndu lia gaibe zane tettibe tingkum kum chana ze ngkai ze kechum gu de lei. Namai keru keu zie kereu ze teset tingkum kum chana ze ngkai ze medai keu mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.